Kiro kya hati, ntweyongera mu maiso kusabira abantu abakuserra emirimo. Ntwikiriza Mukama waitu aine amaani, aine bamalaika abaasobora kutuma mu nsi yoona bakakutungira omugisa ogw'okutunga eky'okukora. Nahabweki ntwikiriza Mukama ngu esaara enu naija kugigarukamu. Baitu tutakasabire leka tubanze tusome Baibuli. Eky'Ebiragiro esuura munaana orukarra rwa 18. Baitu oraijukaga Mukama Ruhanga wawe, habwokuba nuwe akuha obusobozi kutunga itungo, agumye endagaano ei yarahiriire baaswenkuru nkooku kiri hati. Baitu oraijukaga Mukama Ruhanga wawe, habwokuba nuwe akuha obusobozi okutunga itungo, agumye endagaano ei yarahiriire baaswenkuru nkooku kiri hati. Nahabweki noobu oratunga omulimo, Mukama niinyikiriza esaara enu naija kugigarukamu, oijuke ngu Mukama nuwe akuha amaani kutunga itungo. Nahabweki omubanzeeyo omu mirimo yaawe kandi onyumize ibara lye. Leka tusabe. Ai Taata ninkusiima habw'okundinda n'okundaaza n'okunjweka omu ibara lya Yesu. Ai Taata ninkusiima habw'okundinda n'okundaaza n'okunjweka omu ibara lya Yesu. Ai Taata ninkusiima habw'okundinda n'okundaaza n'okunjweka omu ibara lya Yesu. Mukama, ninkuha emikono yange ogikozese eby'ogonza omu ibara lya Yesu. Mukama, ninkuha emikono yange ogikozese eby'ogonza omu ibara lya Yesu. Mukama, ninkuha emikono yange ogikozese eby'ogonza omu ibara lya Yesu. Ai Taata, ekiro kya hati tuma bamalaika baawe omu nsi yoona kuntungira eky'okukora ekirampa entaahya enungi omu ibara lya Yesu. Ai Taata, kiro kya hati tuma bamalaika baawe omu nsi yoona kuntungira eky'okukora ekirampa entaahya enungi omu ibara lya Yesu. Ai Taata, ekiro kya hati, tuma bamalaika baawe omu nsi yoona kuntungira eky'okukora ekirampa entaahya enungi omu ibara lya Yesu. Mukama, leka empapura zange ez'okusaba emirimo zitunge okuganja kwawe omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, leka empapura zange ez'okusaba omulimo zitunge okuganja kwawe omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, leka empapura zange ez'okusaba emirimo zitunge okuganja kwawe omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, kozesa abantu abamanyire n'abantamanyire kumpikya ha mulimo gwange ogu nsemeriire kukora omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, kozesa abantu abamanyire n'abantamanyire kumpikya ha mulimo gwange ogu nsemeriire kukora omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, kozesa abantu abamanyire n'abantamanyire kumpikya ha mulimo gwange ogu nsemeriire kukora omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, kozesa abantu abamanyire n'abantamanyire kumpikya ha mulimo gwange ogu nsemeriire kukora omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, nganyira obu ntabaire mwesigwa mu kuhayo ekimu kya ikumi. Ai Mukama, nganyira obu ntabaire mwesigwa mu kuhayo ekimu kya ikumi. Ai Mukama, nganyira obu ntabaire mwesigwa mu kuhayo ekimu kya ikumi. Ai Mukama, ekiro kya hati mpa obusobozi okutunga itungo n'obugaiga omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, ekiro kya hati mpa obusobozi okutunga itungo n'obugaiga omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, ekiro kya hati mpa obusobozi okutunga itungo n'obugaiga omu ibara lya Yesu. Leka obugaiga bw'ensi n'iguru bunyekwate ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Leka obugaiga obw'ensi n'iguru bunyekwate ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Leka obugaiga bw'ensi n'iguru bunyekwate ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Leka obugaiga obw'ensi n'iguru bunyekwate ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Inywe emyoyo ey'obubi eyetangira ab'eka y'owaitu kukurakurana, obwomeezi bwange timubwinaho busobozi omu ibara lya Yesu. Inywe emyoyo ey'obubi eyetangira ab'eka y'owaitu kukurakurana, obwomeezi bwange timubwinaho busobozi omu ibara lya Yesu. Inywe emyoyo ey'obubi eyetangira ab'eka y'owaitu kukurakurana, obwomeezi bwange timubwinaho obusobozi omu ibara lya Yesu. Inywe emyoyo ey'obubi eyetangira ab'eka y'owaitu kukurakurana, obwomeezi bwange timubwinaho obusobozi omu ibara lya Yesu. Ab'amaani ab'ekiirima abakulema muka ya isenyowe, musibwe enjegere z'omurro eza Ruhanga omu ibara lya Yesu. Ab'amaani ab'ekiirima abakulema muka ya isenyowe, musibwe enjegere z'omurro eza Ruhanga omu ibara lya Yesu. Ab'amaani ab'ekiirima abakulema muka ya isenyowe, musibwe enjegere z'omurro eza Ruhanga omu ibara lya Yesu. Ab'amaani ab'ekiirima abakulema muka ya isenyowe, musibwe enjegere z'omurro eza Ruhanga omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati nindugwa mu kusibwa kwona okw'eka y'owaitu kandi nintaaha mu bugabe bwa Yesu Kristo. Ekiro kya hati ninduga mu kusibwa kwona okw'eka y'owaitu kandi nintaaha mu bugabe bwa Yesu Kristo. Ekiro kya hati ninduga mu kusibwa kwona okw'eka y'owaitu kandi nintaaha mu bugabe bwa Yesu Kristo. Ekiro kya hati ninduga mu kusibwa kwona okw'eka y'owaitu kandi nintaaha mu bugabe bwa Yesu Kristo. Ai Taata, imuka, abanyanzigwa baawe bararange omu ibara lya Yesu. Ai Taata, imuka, abanyanzigwa baawe bararange omu ibara lya Yesu. Ai Taata, imuka, abanyanzigwa baawe bararange omu ibara lya Yesu. Ai Taata, imuka abanyanzigwa baawe bararange omu ibara lya Yesu. Ai Taata, imuka abanyanzigwa baawe abandemeseze kutunga omulimo bararange omu ibara lya Yesu. Ai Taata, imuka abanyanzigwa baawe abandemeseze kukurakurana bararange omu ibara lya Yesu. Ai Taata, imuka abanyanzigwa baawe bararange omu ibara lya Yesu. Ebiro byange eby'omu maiso bihairwe omugisa omu ibara lya Yesu. Ebiro byange eby'omu maiso bihairwe omugisa omu ibara lya Yesu. Ebiro byange eby'omu maiso bihairwe omugisa omu ibara lya Yesu. Ebiro byange eby'omu maiso bihairwe omugisa omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, huumuza omutima gwange n'okubaho kwawe omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, huumuza omutima gwange n'okubaho kwawe omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, huumuza omutima gwange n'okubaho kwawe omu ibara lya Yesu. Baibuli n'egamba ngu okweraliikirra kwange kwona nkuleeta hali iwe. Omwoyo Arukwera, ninkuleetera okweraliikirra kwange kwona. Ninkuleetera enaku n'omutima gwange ogusaaliire, ai Mukama. Omwoyo Arukwera, huumuza omutima gwange n'okubaho kwawe omu ibara lya Yesu. Leeta obusinge, Omwoyo Arukwera. Leeta omuhimbo, Omwoyo Arukwera. Ihaho okweraliikirra kwona. Ihaho enaku n'obujune mu mutima gwange, Omwoyo Arukwera. Omwoyo Arukwera, leeta okuhuumuza omutima gwange n'okubaho kwawe omu ibara lya Yesu. Ai Omwoyo Arukwera, huumuza omutima gwange n'okubaho kwawe omu ibara lya Yesu. Webale ai Yesu habw'okuhurra n'okugarukamu esaara yange omu ibara lya Yesu. Webale ai Yesu habw'okuhurra n'okugarukamu esaara yange omu ibara lya Yesu. Webale ai Yesu habw'okuhurra n'okugarukamu esaara yange omu ibara lya Yesu. Ninkusiima Mukama habwokuba ninyikiriza nti ebiro byange eby'omu maiso bihairwe omugisa. Ninkusiima ai Mukama habwokuba ninyikiriza ngu ebiro byange eby'omu maiso bihairwe omugisa. Kandi esaara yange egarukirwemu. Habwokuba binu byona mbisabire kuraba mu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.